Hello nungsijaraba marupsing ngasi aina atum khwaigi mafamda lijagadoriba wari asi lil mamagi warini marupsing haujik mieng taminarasi lil mamagi wari Nagpur gi umang amada yamna ningthijarabi lil nupi ama lairami mahakki maming Sibanna kaurami mahak sahi chamadagi su helabi lil nupi ama oirami mahakna hiyai haibadi nagmanibu yamna cheksinna ngaksienduna lairami Sibanna yamna minungsi senbi mathauna lairabi lin nupi ama oirami Nongma Nagpur gi umangda miyoi khara laktuna upal amagi makhada tuminna angang anibu thamnamlaga chatkre angang nawa aniduna kanna kaplakhi matang aduda Sibanna gi napada kabliba angang nawa anigi honjelado tarammi Hey mi kali da jangal siga Kadai dagi angang kapay makono makondo di asi mai gai di lakpa mali chat nam tang yeu khige Asuk suklaba umang laksida kanangi machabu oirigaba haina khalladuna mahakna chattuna yengluge khanduna lairambado Sibanna na angang anidugi manakta kanamata leiba uramkhide tanja aduda lil nupa ama thoklakhi Sibanna na mahakki lilgi oiba mongda oladuna lin nipa adubu kihalladuna tankrabagi matungda angang nawa anibu pamkhatlami angang ani sidi nupi macha mali le kanai angang matori subu mama mapa ga lekta jara adu oiradi angang ani sai bitare jangal siga angang je hing mangamoy angang ani sek nungsibana loiri ani sidi nuzani ne ngasidagi ai angang nawa ani se chaunanaba yoklagani hairaduna langpon mirami amna nungsiraba maming nena amasung sunena haiduna mingtholammi nupi macha ani do yengbada sunena haiphet pulai kuchuni adum moirabasu lil Sibanna nupi macha animakpu tathi tawai tawdamakhai makoi anibu yam nungsina yoklammi matam khudingmakta Sibanna na makoi anibu seksinna senabaga loinana tawhaidaba fattaba posak amasung umangda leiba sasan kayadagi ngakthoptuna seksinna thamlammi una nupi macha ani nena amasung sunena sahi 17 pharakle numidang khuding Sibanna masagi oiba lilgi mongda laktaba yadabana maram oiraduna mahakna nena amasung sunena bu sumamlaga umangramda chatlami nongma Sibanna na nena amasung sunena anibu sumamladuna umangramda chalingai matamduda nena amasung sunena haugalli akhoi ima se nongtingi akhoi bani tumhallamaga kadai chatli jatno Chachilao, yengusi. Imana khangadi ngangani akhoi banida. Isu toroye. Chachilao. Amtang jengthuisi. Nena amasung sunena haugalakuna mamagi tung illaduna umangramda chatlammi Lil Sibanna na khajik lapna chatlaga tapna mausagum lilgi mawong olakpado urubaduda nena amasung sunena yamna aki tujungba phauraduna yam kanna laurammi Lil Sibanna na tung oladuna yenglakpada mahaki machanupi ani nena amasung sunena leptuna leirambado urubada Sibanna mahak mathawai yamna nungairamde madudagi mahak Nyubagi mongda oladuna nena amasung sunena gi manakta sangsilammi nena amasung sunena makoi anina balem mamagi matakta yam sauraduna hairagi Takkadobi machin thirino achi wasik kadobi lot ino nang akhoi manate chakojine nungside ngasi dagi akhoi bani punna le mina mangamoy
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯊꯣꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯕ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕु ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯃꯪꯂꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯟꯇꯥ ꯇꯧꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯨꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯝꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯦꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯖꯪꯒꯜꯗꯨꯒ ꯃꯊꯣꯟꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪꯂꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯃꯪꯂꯛꯇ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ ꯁꯥꯙꯨ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯦꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯅꯦꯅꯥ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯜ ꯁꯤꯕꯟꯌꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯕꯤꯈꯔꯦ ꯂꯤꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯣꯇꯨ ꯀꯤꯗꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ